Salam. Hurian itu hatta na hinalongan di bagasan Kristus Yesus. Ama ina dohot akan apa subulung madok meliate do hami salutna di harorota ima di ibadah pertangyangan penutupan tahunon di huriatta di bagasan Boronginon. Anggiat mah di harorota marparsoran di pertangyangatta bodarion taruli pasu-pasu nama uliutus sita salutna sian parsoratta dohot debata atong tapahibul marohatta mamuji debata nama ngului marhite ibadah pertangyangatta di bodarion saat teduh ma hita satokin. Tapuji matuhatta marhite-hite buku de nomor onom ayat 1 ayat 2 puji Jehovah nasangap. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia nama no palangit dohot tanoon. Amen. Ise do na jadi nakko tu dolok ni Jehovah, jala ise do na hum jong sogut di hajong-jongan ni habadion nai, halak pertangan na lidang, dohot na yasroha haleluya martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan amanami saliling nililingna. Asini rohamdo na mangaramoti hami sian na selaon rasi rasa nuaing. Jala asini rohamdo na mangalehon barita naulii gabe hanguluan nami. Say asima roham say buhay marohanami jalalehon to dimna badai asa huat tusihami sude panogunogum dohot pampenam munabalgai payan mahatam di bagasan rohanami asa mardame jala sonak kami jalam lam ibaru rohanami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul ma kamu.
Tapuji ma tuhatta marhite-hite kor ni ina parari Kamis. Tapujima tuhatta marhite-hite korni punguan ina Naomi. Marede mahita sian bukede nomor 110 sada ayat sada rodi 2 patimbul bema sangat.
Tabige maha tani debata nagabe turpuk patujolo ni jamita di pertangiangatta di Botarion ima na tersurat di Sadakorin bindu 15 mamukamai sian ayat 50 sahatu ayat 50 lalu. Tajahama marsoring-soring di ayat 50 lalu non rap mahita majaha. Odo nahudok disi aleak kadongan. Daktar bayan sibuk dohot mudar manean harajaun di debata. Jala daktar tean naulo busuki hatok tongoni. Hahomio do nahudoko tuhamu, dang na saluhut hita moding, alai saluhut do hita paubonna. Topu di bagasan sakidop mata, di pakuling ni sarune nambar pudii, ay makuling ma sarune, gabehehe ma akanaung matei tu hatok tongon, laos paubaon nama anggo hita. Ay ikon hatok tongo do manoluk na ulo busukon, jala angongolu na manoktong do manoluk na ulo mateon. Alai dung disoluk hatok tongoni na ulo busukon, jala disoluk hangongolu na manoktongi na ulo mateon, disima jupang hata na tersurati, nunga terbodut hamatean, nunga soluk hamonangan. Jo hamatean, di dia hamonangami, jo hamatean, di dia sorobmi. Alai dosa do sorop ni hamatean, jala patikido gogo ni dosai. Alai mauliate ma di debata, na pamonak kita marhite-hite Tuhata Yesus Kristus. Rap mahita majahasa. Ope hamu akadongaku, hinaholongan, marsihohot jalamu bauba mahamu, alalam sumurung matotong di bagasan ulau ni Tuhani, ay diboto hamudo, ang magopo halau jaun muna di bagasan Tuhani, ima sahatna, martua doaka nama nangihon hata ni dibata, naupiopsa jala nama ngulahosa. Amin. Tapuji ma Tuhata marhite-hite kur narwastu.
Tapuji ma tuhata marhiti-hiti kor ni amatta kor ama. Songon tikting dihita ala on nama pertangyangan penutupan di Huriatta di Bagasat tahun jadi sudi akka punguan nama ben pertangyangan isarana songon parari kami serupani masadima jo anggo ibadah pertangyangan nei alayang go latihan terus pe lanjut jala tasambung ma di tahun depan songonima buah-buah dihita lau manomu-nomu jamita maret dehita sian bukwede nomor 474
ayat sada dohot tulu ikon Yesus do ngaku. Damai ni debatana sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mamanami do tinanami sudah hitana pengudison mangguhi las nirohata laus jamita siang ulunota di pertangyangan di tiki obas perpudi di tahunon. Ima natar surat di perjamita walu ayat sia 1:17. Lu nainunga huida uju diranapi rohaku saluhut pabainan akan namasa dihasyanganon uju sada jolma mangarajai donganna jolma mabanibana marhinamago. Aku ni nunga huida tipak tertanam halak perjahat hape halak na mangulau na denggan akan rosia ninganan na badia dihalupao dongan na sahutaido ipe hatao todoi ala sotibu manginona pabainan akan najahati diwaini guk rohani jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton. Haletuk surape ratus hali halak pardu sa mangulahon hajahaton pola sanga sarimatue ibana takas dohuboto mertua sugut halak nama kabiari debata akka namar parangi di jolona. Aledak tagamon sonang anggo halak parjahati jaladang tagamon pangan jongonna ari-arina pagajangonna ari-arina alai songon halilu do ibana ala somar habiara tu debata. Adong dope sadanari halongangan masa di atas tanon. Adong halak partigor hira pabainan ni halak parjahat ni ulana. Parsoryona tibangon jaladong halak parjahat hira pabainan ni halak partigor ni ulana. Parsoryona tibangon dakpola hudok halongangat doi. Di bahini hupa puji-puji las niroha ala naswadong na dumenga di jolmai saliling dia sianganon ia so namangan minum do merlas niroha.
ido na tinggal di bana sianulauna salileng ari-ari ningoluna akan anilehon ni debata tibana dihasyanon dungi diriko tirohaku muse naing manada hapistaran dohot manakasi hinamago namasa di atas tanon pola tung balisaun mata ni jolma borungin do tarian dang terpudum dari takas mahuida sadok jadi-jadian ni debata naso terdudu jolmai pabainana akan namasa dia sianganon nak pemeradu ngalutan rohani jolmai madiori dang tagoman jupaksa tuk sura peninna rohani halak na pistar leak boton na doi dang tagamon jupaksa ido sahana dia makadong asa porsiaon las bui muse tabereng di pesalmen pitu pultulu na bui do honota paralel ni jamiton danga pala takas taboto anggota ringot tunggulu ni Raja Salomo nata penunga taboto takas songo dia anggo Raja Salomo alai adong sada kemungkinan anggo bariton kontekson nunga selesai be harajona manang masa tua dakpola mardinas be mana sebagai raja jalaima na disuraton di parjamiton pengalaman ningoluna jala didokonibana bui do halak mangiburu tuaka halak nasing muse molo diula penadingga dangadong jaminan hasilna gabe jalonna nadinggan jala molo diulai mana pe asini roha dangadong sada jaminan patokat di bana gabe adong balos ni muse nadinggan silas ni roha si jalonna jala boy do kenibana taringot tungulu namasa na ni alaman ni mana gabe adong iri hati cemburu tuhalak na sudinggan na niulana alai namar pardumua tungulu siapari dapotibana do na menyangkut ketenangan faktor ekonomi jala sonang pakilalana alai hala nama cai burju nama cai dingga pangalahona alai boido muse dan apalah songoni hasilna justru terbalik si ulana jahat dengan nguluna alain nama ngulahon na dengan susah nguluna molo di pesalmen pitu pultului mangiburu dorohaku mamereng akapar jahat sedangkan debata dileai alai songonima nguluna macai dengan dapotibana so konsep di perjanjian lama hamoraon hagabeon do tasangapon jala hinorhonido halak boy gabe kecewa jala di puda Raja Salomon taringot tu perjami tahun pada kontekson boy disimpuloni bana sia-sia taringot tu nguluna jala molo tahatai taringot tu kiadilan pada sada tiki di sada masa boy do halak makirim taringot tu keadilan alai justru ketidakadilan do na di jaloni bana boy do halak berjuang mengalului hasil tongan alai justru hasilna dang dapotibana atau ngadu ngolus hasil tongna kalau sima suku cukuni Raja Salomo adu ngulu nasa sitongna molo si Musa madokon saya parrohai mahami memilangi ari-ari ningulu nami asa dapotan roha nabi sukami baritaho jo la sido rabui na melengkapi asa songo dia pikirata lau mamereng hapistaran habisuhon ni debata
Molo dihita nama dokon saya jok do taringot tungulu ni si Job, ngulu ni si Paulus di nama ngapuli, mabuan hata pangapulon, kata-kata penghiburan saya tarujuk si Job dohot si Paulus. Hotang ni bebe-bebe, hotang ni pulos-pulos, unang itormadele ay si Paulus ma tudos-tudos. Alayang gongolu ni jolma, dangadong nabuhay patudoson, manang nu, tu dia petaho, tungolu nasing, ay maragabedo na pinatupa ni Tuhata. Jalamasa pe hata soni, holan pangapuliod doy, alayang go sa sitong na, nguluku dang terpatudos, tungolu ni manangise. Suku-suku dia mau kadang asa porosiaon sada halak nau dangol nguluna di portibion termasuk go si Musa. Bahasa udokon termasuk si Musa. Molo si Paulus berbeda do pesian si Musa. Di jauh di batau di bana mebuan bangsoi memasuki tanah perjanjian. Alelas gudang do si taonon nani alaman ni si Musa. Buyan notabereng tabuktion bahasa hudokon na paling tragis, na paling dangol ngulu ni sada jolma. Na tape Musa pemimpin terbesar dalam sejarah perjalanan bangsa Israel. Di buah nibana bangsoi, alanunga di dokot Tuhata, aku telah mendengar jeritan daripada umatku, bawalah bangsaku. Di buah ni mana alailas dita di konibana do keluargana. Mulubui tadoko bahasa dihita, nang doho do istrina. Buru ni si Jetro. Alai bahasana bui ta bahasahon, unak pola doho to, ay perdalanonon macay maol. Jaladang binoto dope ujungna dohot kepastianna. Adong do anak konna, si Gersom do si Eliezer. 3 hali bana mangangguhi tutuhatay, Tuhan, tumagom magwarhu hapus siya pustahan uluanon daripada bangson hupau sungusung. Ada ngau mangitubuhonon dengan anak kokon alay buasa gabiau mabuan bangson. Alaylah sedapot tita dua alusnana tapi terbatas alusnai. Boido di sadatiki dapota pangujuna kita pergumulan na luar biasa. Alay boido dang diulo di bata pangiduata. Alay dileho di bata kebutuhan nasing asa mampu kita manaon. Molo songo dia pe si taonon naikon taonota. Sama tu tano perjanjian. Satu kinai berengon na jala dayonna, jala tinggal mabangso Israel di tanah kanan, tanah perjanjian. Alai hatan itu hatta tu si Musa tatak mak, olah ima jabarmu. Ruang masih tersedia, tapi waktu sudah tertutup. Dia mana paling dangol dia makadong asa proseon taringot tungulu ni si Musa. Taringot tu pembagian tanah. Nakikudok konadong do anak kona si Gersom do si Eliezer. Alai pembagian ni tanah taringot tu anak kona pe dangadong dapat si Gersom do si Eliezer. Suku-suku dangol doi. Ala natano menyangkut identitas. Selama perjalanan di bangsa Israel, hampir 80% manaringoti taringot tutano. Mereka mendiami tanah perjanjian. Mereka tinggal di situ. Aladak saya dililing naik. Persoalan asatap dihadapi bangsa Israel adalah masalah tanah. Jala terbuang pialai Muse, terbuang tu Babilonia dot Persia adalah menyangkut masalah tanah. Macai parir dong ngulu ni si Musa. Nakikudokon dangadong nabui tudos-tudos. Nguluta manang natungulu ni manangisa. Alay molotuk pe manarita parpesalmen suaksoni Muse Raja Salomo alayadong dualusna
tidak terselami jalan-jalan Tuhan. Saya huatai hami do naboi huatai hami, jala hukaji hami do naboi hukaji hami, ale gudang do halak nama dokon, termasuk agama nasing, bahwa orang Kristen Alkitabnya tidak runtut. Karena berbeda konteks ini, berbeda dengan konteks yang lain. Kiado tataringoti, mengenal Tuhan dari dua garis yang berbeda, yang saling melengkapi. Alelosido, surung-surung tasian agama nasing. Ay molo sude taboto, namasa di tonga-tonga ninguluta, dangadong be halubian ni Tuhatta. Aku saya tertarik go si Jokowi, do siadian na 70. Umalo do adian na 70, patorakon ise do si Jokowi. Tangapalah boto manang nasitong hatai. Alay bude di patorakon siadian taringot tu si Jokowi. Alay si Jokowi dang boy patorakon ise do si Jokowi. Gabiadian na 70 do na umalo patorakon si Jokowi. Nomor lapatan keterbatasan nya kepikiran di jolma alai hita sarupa do tangiang nya kamalim dame ni debatana sumurung sian salu narwa ima na mangaramoti ate-ate do pikiramuna jaladong do hatan itu hatan nama do koconi yang bisa kita mengerti itulah menjadi milik kita, tapi yang tidak bisa kita mengerti itulah milik Tuhan. Semakin sulitnya kita mempelajari satu sejarah, kita semakin terhindar dari inflasi daripada sejarah. Adongolu di Portibion, adongolum molo di Portibion. Ado kubuat sada barita sonon taringot tungolu. Jala molo menderita pehita, molo cukup pehita di pangurupion itu hatta. Sipata tergoda hita kebimbangan dan kehilangan tempat berpijak. Jala molo semakin holsoa pehita, itu pertanda kita semakin peka akan hakikat bahwa kita ini adalah makhluk mahkota ciptaan Tuhan yang peka terhadap penderitaan. Jala molo peka hita terhadap penderitaan, berarti hita semakin peka dan pertanda manusia ciptaan yang bermartabat. Nakikudokon ahama ngulu di Portibion. Kiado sada turi-turian na mardonga poda marapot manana piga jenis nyaka binatang. Alailau sido suku-suku di parapotoni ado ngulu di Portibion. Ujunga mangalusi masa ada bunga di Rokonibana anggo ngulu di Portibion ima kemekaran jala hagagadda mengarbang jala semerbak. Alayanong dohala mo semadokon anggo ngulu na di Portibion para satu kinado ima di dokon lanok alana lanok daktu umurna manang napigari alayanong dohala madokon hanya satu hari satu malam. Kiado hami sukun-sukun jadi molotuk peholsoa kita alai bohi tamarulang tahun puji Tuhan syukur. Ayadong do ciptaan Tuhan yang tidak bisa dan tidak pernah berulang tahun. Dapar julu lanok dakya marulang tahun. Kupu-kupu pedakya berulang tahun. Ay umurna daktuk setahun. Jadi yang di grup-grup tengah gudang selamat ulang tahun. Dalam ulang tahun kita tabama asini roha ni debata tu hita. Alayadong mapodi botamu da podi dia makadong asaprosian. Lasti dokonibana anggo taringo tungulun hagulapon manang perjuangan di nagulap. Ay di nagulap di mana tinggal. Audak kumoto manang naha bahasanya podi. Alai apodi saya mengaruangi jala biasana di akar-akar ni bambu di simai bana tinggal. Alayadong ma sadalali nama dokon anggo nguluon kemerdekadon ala bebas ibana mangalang anak ni manuk manang anak ni manuk ni sepe
Alay adong mamusena madokon doli-doli namulak siap pertedangan anggo ngoluon holso-holso do ninna ibana. Sonari dia makadong asa porosian gudang definisi taringot tu ngolu. Alay anggo ngolu nasa sitong na sona didokon ni Andar Ismail, hidup adalah tantangan, hadapilah. Hidup adalah keindahan, ya kagumilah. Hidup adalah tragedi, tangisilah. Hidup adalah tugas, tekunilah. Hidup adalah misteri, takjukilah. Hidup adalah impian, wujudkanlah. Hidup adalah perlombaan, menangkanlah. Hidup adalah janji, penuhilah. Hidup adalah teka-teki, jawablah. Hidup adalah perjalanan, tempuhlah. Hidup adalah anugerah, syukurilah. Hidup adalah kenyataan. Kita renungkan, hidup adalah kenyataan, telanlah. Hidup adalah kegembiraan, bagilah. Hidup adalah petualangan, lakonilah. Hidup adalah kesempatan, manfaatkanlah. Hidup adalah pemberian, hargailah. Hidup adalah cinta, terima dan berilah. Hidup adalah perjuangan, tuntaskanlah. Hidup adalah penderitaan, tanggunglah. Hidup adalah dambaan, raihlah. Tergantung di hita di ombak kadong asap prosion. Ado nguluta, alayang gosasitona, nguluta, mestinya bermanfaat. Nguluta dakola di hita, aina marguna nguluta, molo bermanfaat, berbeda. Dakola tu hita, alay dohot tutu hatta sadiri. Hidup kita bukan untuk kita, tapi hidup kita untuk orang lain. Jalan parpudi dia muamanami do tinanami dang taringot tu gajang nyumur ngulu ni jolma. Metu salah sia 160 tahun gajang ni umurna. Alai holan beberapa penggalan kalimat. Taringot tu semetu salah dungi marujung ngulu ma ibana. Alai yang umur ni tuhata 30 tahun. Jalahatan itu hata nama dokon sekirana sudah kabulung-bulung gabe harotas jala sude aik na di laut gabe tinta dangsai manurat na pinatupani tuhata dang gajang ni umur ukuran ni ngolu ni jolma alai ngolu ni jolma dang mementingkan dirina alai marguna tu masyarakat jala marguna nang tuara jaun ni tuhata. Dia mama nami do tina nami mau lihat mak di kehadirata di kur nadong holak kur naomi do naso marede na baru muncul pe kur naomion aletong dang boy marede takoto manang nahya hudokon hiado hami padita di GKP Sipang Limun ujunga kurnon sude di sisi tua jala disi padita jala disi guru jemaat alai akhir ni kurun gabe kur labi-labi ibu tamu do kur labi-labi alana sipata marede sipata dang marede sipata muncul sipata mangukor jadi dia mau kadong asa porsiaon nakikudokon mauliate jala mauliate di Naomi natape dang markur nasida jala dia makan adinggan taparea main jalai manguluta mabain na dinggan jala margunai jala tau hasangaponi di tuhata jala postro hatta on nama tahun 2022 di perpungua pertangyangan na perpudi di Garejon dan apalah tabo tuan non bui berubah hita gabe pertangyangan di jabu-jabu alana hita holanda menghindari covid gabe tabai pertanyaan ta di gereja. Nah hodok dia mua manami do tinanami taringot tu pertanyaan angguna julu hami muladong lampu strongkin itur di kelipala gue pasti GKP. Ima semangat namar GKP na julu. Ala ni gudang ni beban na julu.
sampai sirang na marhamaranggi asal majongjong GKP. Dakumoto sarupa pengalamata. Alay macegudang si taonon di tempado hita punya semangat, punya kekuatan dan punya identitas. So nari dang adong be identitas ta dia makadong asa prosyan. Apalagi dia kaparsarikato prasau taon. Alaung gudang HKBP di si, gudang harismatik di si, gabe hita do na larut tu harismatik, dan hita na mewarnai harismatik. Harismatik mungkin terkesan suka-suka. Oleh gereja Protestan, gereja Lutheran kembali kepada Alkitab. Moliate solak ngai, dia muama nami do tinanami, kita bangun kebersamaan dan holan individu. Jala satu ketika boido honota, kita sependeritaan, senasib dan sepenanggungan. Kita bangun komunikasi. Jalau saya udah kodoi di parsermonan. Komunikasi yang terbangun, di situ terjadi kebahagiaan. Jala GKP dan milik ngipad dita, dan milik ni guru jemaat. Aleta sadari do satu sadarion, majelis jemaat, itulah pengambil keputusan yang tertinggi di jemaat. Jala hami huhindari hami do, undang gabedong bahasa-bahasa, alani padita doi, alani guru jemaat doi, alani sekretaris doi, alani bendahara. Kita terbangun kebersamaan. Jala majelis jemaat adalah representatif daripada warga jemaat. Molo gagal pehami, kegagalan bersama. Tapi kalau berhasil, itu keberhasilan bersama. Kau dan aku akan menjadi kita bersama dan sama. Saulak nai, dia muama nami do tinanami, mauliate di perpungata dia palatikion, jala posrohata, campur tangan di debata, na saya toktong mengurupi hita, boy melewati tahun 2022, memasuki tahun 2023. Jala son buah-buah nakid di hita, na pinasah ni amata sekretaris, anggo kumpulan nadong pea masoh ma manang nama sadi dan adong pea alai kegiatan kur tetap bisa dilanjutkan. Tuhat tama napa sikopon napa tukon namar guguihon jalan nama masuk kita martangia kita. Tuhan nami jala debata nami debatani hatuon nami mau lihat le Tuhan dia siniroham dia bastiki nanile homu dihami di pertangyangan di tiki perpudi obas perpudi taonon pertangyangan sektor mau lihat le Tuhan di papunguhami siana siniroham jala bui hu pakai hami jala hu patarido kami suara nami memuji pasangan pokok jalaima kirim nurhanami sapalanong marasini roha huali Tuhan dihami be keluarga nami be seunang alanga siroham alai tabai pasum jalapos rohanami dinama sohot ulaun pertangyangan alai dang masot anggo asiniroham nunga marasini roha ho alai tuhami pos rohanami alai Tuhan dia kegiatan nami nabui masohot posrohan amel Tuhan gabubui masa-masa perlindungan diasi doton roham alai pos rohan ami dicampur tangamu hagugumu di nama nari parhon tahun parhuriau ne baru tua katiki nanaing roh homale Tuhan na saya tong manorangi roh ado pikiran nami asa ngulu nami dak kola dihami alai ngulu nami boy marhapatean tuasi do tolroham jala margunai pos doranami song para moteo mendiakati kenang salpu lasongonima ramoti hami to akatiki nanaingro dongani hami ale Tuhan jala pergerakan dinamika ni huriam pos rohanami na toktong na campur tangan nama masu hami asabui ture dinggan tawasangapon di ho jala bornginope ali Tuhan upasatami daging doto dinami asahon na mga leon peristirahatan na bumabuan ketenangan jiwa jala paulakon ho saluja
Nang marsugo tali tua di matani ari bicar sepa bicar di hami silas ni roha. Jalali honomu di hami kesempatan nabi mangula o bartuasi do tolong ni roham. Martangnya kami di bagasan gorni anakmu Yesus Kristus Tuhan. Si hokop jala si palua hami jala si ului tangyangi. Amin. Ta prasaulihon jala marede hita sian nomor 420 sada 2. Laos tapuji musetu hatta marite kur tim 2 GKP Pamen .pp GKP Pamen.
GKP Pamen. Mari kita bersatu di dalam doa. Maha besar Engkau, ya Allah Bapa kami yang bertahta di kerajaan surga. Kami memuji, menyembah dan mengagungkan Engkau, karena hanya Engkaulah Allah satu-satunya yang layak menerima pujian dan pengagungan kami. Terima kasih Tuhan untuk hari yang indah yang Tuhan sediakan bagi kami semua, yang Tuhan pimpin dari rumah kami masing-masing sampai di gereja-Mu. Kami sudah memuji Tuhan, bahkan kami sudah diberkati lewat kebenaran firman Tuhan yang mengajak kami untuk boleh mengoreksi kehidupan kami supaya kami boleh menjadi orang yang bermanfaat
di tengah-tengah kehidupan kami, di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah berjemaat, dimanapun kami berada. Terima kasih Tuhan untuk hamba-Mu yang sudah menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Berkati hamba-Mu, pakai lagi hamba-Mu menjadi luar biasa dalam pelayanan di tengah-tengah gereja-Mu. Berikan urapan yang baru senantiasa, sehingga kami lagi diberkati oleh Tuhan. Terima kasih Tuhan, hari ini kami boleh berkumpul di tempat ini, karena ini adalah penutupan Partamiangan terakhir di gereja ini. Dan kami berdoa Tuhan, supaya kami boleh melaksanakan Partamiangan di rumah kami di setiap sektor pada tahun 2023. Biarlah Tuhan berkenan memberkati ini, supaya semua kami jemaat boleh menikmati kembali persekutuan, bersukacita bersama-sama di Partamiangan sektor 1 sampai sektor 13. Kami mau berdoa Bapa di surga untuk sektor kami, sektor 1 sampai sektor 13. Berkati dari anak-anak, dari SMP, SMA, yang sudah kuliah, yang sudah berumah tangga, bahkan yang lansia. Tuhan menolong, Tuhan mengurapi, sehingga apapun pergumulan, masalah yang dihadapi oleh umat-Mu, Tuhan terus memberkati, Tuhan terus menolong, Tuhan terus memberi jalan keluar, sehingga kami boleh melihat bagaimana Tuhan campur tangan dalam kehidupan kami. Kami berdoa apabila ada di antara jemaat kami dari sektor 1 sampai sektor 13 yang mengalami sakit penyakit, kami berdoa menyerahkan tiap-tiap mereka ke dalam tangan Tuhan. Mari Tuhan Engkau memberkati mereka yang terbaring di rumah sakit. Mari Tuhan Engkau memberkati mereka yang dalam kelemahan tubuh di rumah. Biarlah setiap obat, setiap apa yang sudah mereka konsumsi itu menjadi kekuatan untuk menolong mereka mengalami kesembuhan karena kasih setia daripada Tuhan. Saat ini kami juga mau berdoa Tuhan untuk semua puji-pujian yang sudah dinaikkan hari ini. Kami berdoa untuk Ina Parari Kamis. Kami juga berdoa untuk Ina Naomi walaupun mereka tidak menyampaikan puji-pujian. Kami juga berdoa untuk Kor Narwastu. Kami berdoa untuk Kor Ama. Kami juga mau berdoa Tuhan untuk Kor Tim Doa dan juga Kor PP GKPI. Bahkan nanti juga kami akan mendengarkan pujian dari anak-anak kami tunas muda dan guru sekolah minggu. Biarlah semua yang sudah menyampaikan puji-pujian itu menjadi hormat kemuliaan bagi nama Tuhan. Sehingga kami juga boleh menikmati pujian itu menjadi hidup di dalam hidup kami. Dan kami melakukan apa yang kami pujikan kepadamu di dalam kehidupan kami tiap-tiap hari. Terima kasih Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan untuk tim renovasi atap gereja kami. Mari Tuhan Kau memberkati panitia. Berikan kerjasama yang baik di antara mereka. Biarlah Tuhan pimpin mereka untuk boleh mengarahkan dan memperhatikan setiap tukang yang mengerjakan perbaikan atap gereja kami. Jauhkan mara bahaya dari pengerjaan ini bagi para pekerja. Lindungi mereka, biarlah mereka tetap boleh melaksanakannya dengan penuh sukacita. Berikan hikmat bijaksana kepada mereka, supaya mereka juga boleh menyelesaikan pengerjaan perbaikan atap ini tepat pada waktunya, sehingga tidak menghalangi kami untuk boleh memuji, menyembah, mengagungkan Tuhan di tengah-tengah gereja-Mu. Terima kasih Tuhan. Kami juga mau berdoa untuk semua umat Tuhan yang beribadah di gereja ini, secara khusus untuk pemuda dan pemudi. Tuhan memberkati semua mahasiswa yang bergereja di sini. Berkati mereka di dalam perkuliahan mereka. Yang mencari pekerjaan, Tuhan berikan pekerjaan yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Yang bergumul dengan jodoh, biarlah Tuhan Engkau yang mempertemukan dengan jodoh yang tepat, yang takut akan Tuhan. Kami serahkan semua jemaat yang mengalami pergumulan, yang datang kepada Tuhan di gereja ini, walaupun mereka mungkin bukan jemaat
penuh di gereja ini, tapi simpatisan, biarlah mereka juga tetap boleh menikmati sukacita, damai, sejahtera yang daripada Tuhan ketika beribadah di tempat ini. Terima kasih Tuhan, kami juga mau menyerahkan hidup kami ke dalam tangan Tuhan. Kalau sebentar kami juga akan kembali ke rumah kami masing-masing, sertai lindungi kami dari mara bahaya, sehingga kami juga boleh sampai di rumah dengan selamat. Kami juga berdoa Tuhan untuk panitia Natal yang sudah terbentuk. Mari Tuhan Engkau memberkati setiap seksi-seksi supaya boleh bersehati melakukan tugas dan tanggung jawabnya untuk hormat kepujian bagi nama Tuhan. Dan pada tanggal 24 dan 25 kami boleh menikmati sukacita di dalam damai Natal, memperingati hari kelahiran-Mu. Itulah doa permohonan kami Tuhan. Kami serahkan sekali lagi kehidupan kami di dalam tangan Tuhan. Kami tahu Bapa, ada banyak dosa pelanggaran kami, ada banyak ketidaktaatan dan ketidaksetiaan kami untuk melakukan kebenaran firman Tuhan dalam hidup kami. Ampuni kami, sucikan hati dan pikiran kami, penuhi kami dengan Roh-Mu yang kudus, supaya dalam meninggalkan tahun 2022 ini, kami boleh memasuki tahun 2023 dengan satu pengharapan, bahwa Allah yang sudah menyertai kami tahun 2022 akan terus menyertai, menjaga dan melindungi kami tahun 2023 yang masih dalam rahasia. Terima kasih Tuhan, kami terus berdoa untuk PHJ kami, berikan kepada mereka kekuatan, berikan kepada mereka kesehatan, kesehatian untuk boleh melaksanakan tugas dan tanggung jawab mereka dengan penuh ketaatan untuk mengandalkan hanya kepada Tuhan saja. Bahkan untuk semua penatua yang Tuhan percayakan melayani di gereja ini, Tuhan berkati, Tuhan berikan sukacita untuk tetap setia melaksanakan tugas dan tanggung jawab. Bahkan yang sudah purna bakti, kami berdoa menyerahkan mereka ke dalam tangan Tuhan. Berikan kepada mereka kekuatan, sukacita di masa purna bakti, biarlah mereka tetap boleh menjadi berkat di tengah-tengah gereja-Mu ini. Seluruh keluarga, orang-orang yang kami kasihi, anak-anak kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Tuhan memberkati mereka semua. Terimalah Tuhan doa permohonan kami yang kami naikkan di dalam satu nama, nama Tuhan Yesus Kristus yang menjadi Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Kita akan mendengarkan pujian dari Tunas Muda dan guru-guru sekolah minggu.
kita mendengarkan pujian dari guru-guru sekolah minggu. Kita memuji Tuhan. Marede Mahitas yang buku ED nomor 464 ayat 1 2 Tuhan madiriku. Pagalak maro aku di son managamau ton di mi masuk naboy manggom goma hosi palua usun hina
gogomi hatam dohu apo sinaso boymu bayi pagala maro aku dison managamau ton dimi masuk naboy manggom goma. Sanatan itu hatta makubasihita pasahatu piliata laos madok mauliate Galatia onom ayasia. Alenong marnalu jahita mabanadinggan ay namanggotil de ita muse ditikinay anggo so pargali hitanoaing. Amen. Rip mahita jongjong. Tatangnya koma piliata ale di Batama nami da di Benua Gijang odo muale nasa ulibasa na moliutus. Isono pasatami do pelea na moleto nami to sai jalo jala pasu-pasu ma peleano sa gabe dala panidangion parsara do tulau nasniroham di huriamon. Bahe mangulu nami gabe pelean na bartulo moniroham. Jala parsidot parohon haraja moholong hasitonga do tadamiom mudisadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa saya totong madok mauliate tuho. Di bagasan kuarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kita ditangiang nan diajarkan di tuata. Alia manami dari Benua Ginjang, saya pinorbadia maguarmu,
Seroma harajaunmu, sesaun malo meniroham di banua tongon, songona di banua gicang. Leon matu kami sadarion anggaluan siapari, sesa merusanami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unak kami togi untuk pangunjunan, palua mahami sian pangago, ayahorna puna harajaun, dod agogon, rodia sangapon saleleng nileleng na. Amin. Jalohamu mapasu-pasu siat Tuhatai. Asniroani Tuhatta Yesus Kristus do tolong setia ni debata mata, do parsora siato di perbadia ma iman nama dungani mangaramoti mamasu-masu hamu. Shalom, Horas. Horas. Satu. Amanami, inanami, adong do.